Keria okobora gw'esitima ase ensemo eyio kwarorokane koba ase amatuko amange aye chinsemo ao. Ase rituko ria rero omo MCA bw'egodi ya Ibeno Steve Arika nigo anyare kwarigania ebarasa ase ensemo eyio ase banyare komorekera okobora gw'esitima ase chinsemo ao ase ewodi eyio na kogania egetambokero kiabo ngokonyara koimokigwa eriko ene buna gati y'amenyi ase ewodi eyio nkonyora bare chinguru chi'omorero buna tokomanyigwa nomoriki oito Ndemo Stephen. Ebaraza ya bene nigo yariganigwe ensemo ya sub-location ya Kabusi, ime ya Ibeno. Ebaraza yariganire nekiombe gia Kenya Power abwo ase abakwani korwa chinsemo ao ao baikerana. Gati yabo, omo MC o Ibeno Ward, Stephen Arika. Eng'ana yare gokwanerwa neye chinguru chi'omorero ensemo eywo, abwo ase amenyi berere emechando babwate gati yabo, chinsemo chinde gotatwara chinguru chi'omorero. Unajua mambo ya hii moto kama unaongea transformer tano, nyinyi mnalia, si mtuletee watu hapa kutransformer moja huko wakona, alafu hata sisi tuchunge, hata sisi tulalamike vile wanalalamika ikawa naye naye mnale mukone kore ya Steve Steve tara tuomoro nje moto naye nkora mono Steve tuomoro Ikabana abange twomorora naende ogake emiaka ikomi mobwatisiwe omwaka oyo ororo, tiga amang'ana y'ebiama toranyore ayio okimo torabega. Naende naende tobwate omo omwana oyio ocho ochoretwe igaa, omanyete ere akogenda maate nabo aragende rikendo, nabo aragende ande onsi. Bono ere amosinye gotara nonya nemechie, teri negesu mwachoretwe omwana omoke? Ee, tototigete nobogambi. Amiyoke tomanye buna abanto batwamatebirie, Mbuya mono, ting'ina gokwania amang'ana ma. Ensemo ya KPLC nigo yaichanire ng'a ne chitransformer chi'omorero gosareka ensemo eyio ya Kabusi ase ekerengo kia igoro ase baboririe abamenyi koba abarendi abaye be chitransformer echio amo na goaka oroboti ase abamenyi bakoiba omorero. Wanaweza pita through your member of parliament yule mheshimiwa ambaye mumekuwa nayo hii wakati wote Ako na jukumu na ako na responsibility kuangalia kwamba Kabosi chini na juu hakuna stima. Alete hiyo kitu apeleke parliament, apatiwe pesa, akuje kwa Kenya Power tumfanyie design, tumpatie estimate, pesa ikilipwa tukuje tuweke stima. Lakini mnaona watu tu wanaharibu, mnasema hiyo ni kazi ya Kenya Power. Kenya Power ndio tutaenda Talos, lakini kijiji yenu constituency yenu hamutaendelea kama hamutachunga ile maendeleo ambayo serikali inaleta. Si niliwaambia hii transformer hii stima inaletwa na government. Kwa hivyo wakati mna mnaacha inaharibika, hamutaki ile maendeleo ya serikali, sio ya Kenya Power, ile ya serikali. Omo MCA Steve Arika naenekia buna okobwaterana ngochia kobao gati y'abarai amo na Kenya Power erio koenekia omochando bwe chinguru chi'omorero onyarire korigererigwa. Gose ororo, ekiagera esitima abanto mbare bachete bagachicha chinguru, ekagera egaturumbokera iga aria. Ebarasa eyio etwanyire nta, naende ngotebia nomochief na omoesisi, ebarasa ende eche egende egetunu igoro. Igo omotienyi oyo nampakore ebarasa ende rogoro. Epaara, epaara mwantebetie ritang'ani nkabosimata erumu nagenda rikendo ekereng'encho giachete igoro. Na epaara ende nere ekona egoeta aria ende kabosi rogoro natebetie omogambi abanto batebiwe ng'a mbanchete inche mbarose epaara erosigwe. Mache aria tari chinkobi mototomete tochigoakera abasacha bande. Ne chinko echio togotega goika tochenchi egoti yaito. Koripoteria Ndizi TV korwa ensemo ya Kabusia gotoka ime Ibeno Ward, ebunge ya Nyaribari Chache, ecounty ya Kisii, erieta riane Ndemo Stephen.